Hello guys, good morning. Tabuk khe twi huinani tongo chini parani operator. Naidi twi huima aro switch gate o pakani gate mai riya. Bo khe jang main line chini khao twi phainima switch gate se naidi oro. Pakani kharima khariya sa kosto. Abo twi pok khe pungsa thangma chapra bopra khlai simi bai ma bai. Bono khui phi se aro bisingo se switch gate tongma khe side phai phi se. Bono side phai rang riya khe abo nukya cholakma switch. Department rok aswk khe sabo kaham khe naipho khe riya. Huini abo chwla kosto khe se, ta se raing tongo. Khe khoprai side phai twi side di khe pura side khok se. Abo harpik se naisra di. Harpik hini twi lom tongmo khe harpik su thangmo. Tabo sa boro se thoriye twi hui na. Khangrai khum di khe khau ye harpik khulok nam se hini di. Hating tharok rom di khe se. Betha kosto khe bung pho chalaima tum sa bini khok khoknwi hinjak no pho. Akoi body khe wng tung bo ese sa nai ha, bo si tham ka ha. Tiklik khe nw mano nung ma. Bo de chung nung nai, bo twi be khe sa ha, bo skang tung nai phidi nang. Nang sorkar phai nai phidi bo be khe ja. Para mung sa di. Gunador para o bo khe se obosta wng tong nai phidi. Mono Solimta Gunador para o bo khe obosta. Ya bono hathai siya de nai phidi bo khe ma chung nuknai de bono. MLA montri pho nai phidi. Chwngno twisa twi phini walai bolai sao je nungma to nang twi rimi hibo nai phidi be khe to obosta. Twi kchak srok phai mi hinsa di. Twi kharmo kchak kchak som som namo ro hisiya khe phaio. Nang pho nai di koi. Bo brekhe hinta o pho nai phidi. Brekhe wng to obosta. Wngna bro. Mono Solimta Gunador para boro pakani kaham khe kheri phedi chwngno. Bo twino complete kaham khe kheri phedi. Betha bwchwrai kosto ha.